Txhua paub tiag tiag tus yawg me pem no na. Mus rub tej hnab yam no no poob tag. Sawv tsees mas ua lwm ib tag kis ib tag kis ib tag kis tus no na. Txhob pub no. Hais, nws yog txhob pub. Ub, tshem koj qhov plate rau ntej na, ib pliag nws muab tau nws muab noj na. Ub, nws muaj muaj koj npau suav, koj npau suav nruab hnub. Koj npau suav noj bubble gum xwb. Ub, koj npau suav haib mus kauj ntaj. Ub, dag tiag na. Los piav no kuv mloog hos. Koj npau suav li cas? Kuv tus yaj kaj vwj los tua snake. Ua, koj npau suav haib mus kauj ntaj. Tos me hos. Koj npau suav li cas qhia mov mis hos. Yog snake fight kuv. Ces ua cas thiab? Kuv tus yaj kaj vwj los muab nws tua es. Ub, koj npau suav haib mus kauj ntaj.